Welcome to Kankanae Words and Phrases Part 9. Kankanae to Ilocano. Ingkan ka na ay wisay, igaak adaklay dun. In Ilocano wisay madik kayat. Inkan ka na ay wisay maitpay, in Ilocano wisay awanpay. Inkan ka na ay nansinada, in Ilocano nagsinada. Kan ka na ay idnasdem, in Ilocano idi kalman. Inkan ka na ay wisay manlako ak, in Ilocano gumatang nak or gumatang ak. Kan ka na ay for bisaang, in Ilocano it's baboy. Nakdeng in Kankanaoy is nalpas in Ilocano. Sinusa in Kankanaoy in Ilocano anya dayta. Pakialam in Kankanaoy ay pakiilam in Kankanaoy is pakikitam in Ilocano. Siki or daban in Kankanaoy is saka in Ilocano. In Kankanaoy we say dakdake, in Ilocano we say dakkel. Kankanaoy is inmoy, in Ilocano napan. Kan ka na word sumaa means agawid in Ilocano. Kan ka na word sapin in Ilocano, it's bado. Dumateng in kan ka na is sumangpet in Ilocano. Inilak in kan ka na is nakitak in Ilocano. In kan ka na we say andu, in Ilocano we say natayag or atidtog. Agas in kan ka na is chan in Ilocano. Kasano akpay edwani in kan kanangay in Ilocano kasano akpay itan or tattan. Ilam kadi in kan kanangay is kitam kadi in Ilocano. In kan kanangay we say naay man, in Ilocano we say daytoy man. Magay pilak ko in kan kanangay is awan kwartak in Ilocano. In kan kanangay we say uwasam na, in Ilocano ugasam daytoy. Kan ka na ay umunod ka, in Ilocano, sumurot ka. Thanks for watching guys. Please like, share, and subscribe for more videos. Bye-bye!